Kajing lekai football jung uliet Jin Pungrop Memorial Invitation Knockout Football Tournament Arjat Puar kabala pelong bat peniat de kamau control cup organizing committee kabala long menta kesngi kabala lekai happening ke Real Mystics FC Pursha ke Lynching FC kajing ikun kabala long hapo Jongsha Stadium. Lawan ban pensingan lang ikan ni kajing lekai du menteri sarkar bekemi ikatrat sports bad youth affairs ba Bantai Dor Lingdo balong ru hakju poru MLA jongkan ikatai mau control constituency udah dan ringkat lang hakan ikasngi bansaki yakan ikajing lekai football hakan ikajing lekai ke Real Mystics FC wapung kalala ban pelim no Lynching FC da Shikol Lanot haba phai patch kajing lekai ke baar hakan ikasngi kalai kerhong SC NC kala pelim no ikam mau kasiang FC da Shikol Lanot hakan ikajing ikun Vamos,